Ya, gwir eo dipitus an emglev 'vel m'eo bet, met Jean-Guy zo daou dra sklaer da welet. Deus un tu, gwir eo, ar stad a zo 'vel m'emañ ha ne cheñcho ket diouzhtu drezañ e-unan hag e kendalc'ho da nac'h. Met deus an tu all, ret eo sellet pezh zo bet er rannvroioù all ha perak eo gwelloc'h ar pezh zo bet er rannvroioù all ha pas ha n'eo ket bet kerkoulz amañ e Breizh. Hag ni, ar pezh a soñjomp eo eta, marteze hon eus ni amañ an Emsav, an holl frammoù a zo en Emsav, d'en em soñjal war perak n'eo ket bet mat. Hag ouzhpenn-se emañ war-raok dilennadegoù rannvro hag e kred ar rannvro sinañ un emglev daoust ma n'eus netra dedennus e-barzh, ha zoken, resisat a rafen marteze ne oar ket an holl, darbet eo bet deomp kaout kiladennoù skrivet en destenn, lakaet oa bet ar vevenn a 15 bugel evit ur c'hlas, hiziv an deiz e vez graet gant ar vevenn-se, met neblec'h n'eo skrivet. Aze eo bet tost ar rannvro da skrivañ se en emglev. Setu e vo ret, soñj deomp, en dazont en em soñjal war penaos aozañ gwelloc'h an traoù, ar stourm evit goulenn digant ar rannvro ha gant ar Stad. Peogwir me ne soñj ket din eo ar Stad hepken zo kablus war an afer-se. Ar rannvro eo a varc'hate ma ne oa ket laouen ar rannvro gant an disoc'h, e c'helle leuskel an traoù war vor an hent, ha lâret nann, ni ne sinimp ket ur seurt emglev. Marteze n'on ket bet barrek evit pouezañ war soñj. André, petra soñjit eus kement André ar Rodi c'hoazh, petra soñjit ar se a dilennidi Durand Breizh n'int ket mennet da war ar brezhoneg koulskoude e tiskouezont bezañ mennet war ar pemdez, petra soñjit? E vez mat deoc'h. Ma 'm eus labouret e-pad pell e Diwan em eus bet ar blijadur ivez da grouiñ d'ober war-dro Stumdi ha Dizale. Hag aze emaomp hirio evit ul listenn a zo war ar renk evit ar rannvro hag a zo Breizh evel-just oui la Bretagne. Daoust hag eo mennet a-walc'h an dilennidi ar rannvro hirio? Evidon-me, nann, n'int ket. Lod a zo. Touesk ar guzulerien, evel-just, ez eus tud zo, hiniennoù hag a zo mennet mat. Evit an endro war an emglev evit an amzer da zont, le pacte d'avenir, lakaet eo bet kinniget eo bet daou vloaz zo, ha peus soñj mat ar poent-se e oa cheu un tammig partout e Breizh gant emsav ar bonedoù ruz. Hag evit lakaat an traoù da chom a-sav, evel-just eo bet aes d'ar Stad d'ober kinnigoù, da c'hoazh d'ober kinnigoù nevez nann, met da vodañ, da lakaat tout asambles ar pezh a yoa war ar stern amañ un tammig partout, a-gleiz hag a-ziv, evit sevel ur c'hinnig hollek. Hag meur a hini, maleüruzamant, deus soñjet e yoa traoù nevez aze. Hag ur wech all ez eus bet c'hoariet gant ar Vretoned. Hag ar pezh a ra ar Stad abaoe pell zo gouzout a reoc'h mat. Setu e rannvro hiziv dreist-holl abaoe penn-kentañ ar mandat zo echuiñ aze bremañ. Bon, petra a reoc'h? Hini oa e penn e penn-kentañ zo bet e-pad daou vloaz, hag e bremañ abaoe tri bloaz n'emañ ket ken. Bon, lakaet eo bet da vinistr, hag en e blas en deus lakaet unan deus graet deus graet e labour, trankilamant. Petra 'neus graet? Merañ, merañ. Daoust hag ez eus hag hon eus ezhomm da gaout merourien? Ba evidon-me nann, da'm soñj eo echu. Amzer ar verourien hag e rankont kaout er rannvro ivez stourmerien, da lavaret eo dilennidi a zo gouest da droc'hañ gant ar stil a zo bet betek-henn ha da lakaat e pleustr palioù, dreist-holl evit ar brezhoneg hag an amzer da zont evit ar brezhoneg, da lakaat traoù sklaer met asambles gant an holl. Da lavaret eo an dilennidi o-unan n'o deus ket ne ouezont ket muioc'h pe gwelloc'h eget ar re all, met lakaat ivez tout ar c'hevredigezhioù da labourat asambles evit sevel ur raktres a dalvezfe evit amzer da zont ar brezhoneg hag ivez ouzhpenn ar raktres, ouzhpenn kaout mennozhioù ha kinnigoù, kaout peadra da gaout ar pezh a vez anvet e galleg alies un plan de développement hag a vije sklaer gant palioù, gant arc'hant, gant ar mod da labourat. Setu ar pezh a vank betek hag evit echuiñ va frapadig amañ, soñjal a ran alies. D'ur vuzulerez hag a zo anvet gant an holl amañ, Helena al Loar, diaes eo da rebech un dra bennak da Lena al Loar. Lena al Loar zo bet e-unan o labourat hag he deus strivet pezh a zo a-us dezhi piv a yoa den ebet, Le Drian e oa aet kuit. Setu ar pezh a zo da rebech dezhañ justamant eo bezañ laosket ar rannvro da gouezhañ penn-da-benn, dreist-holl evit pezh a denn D'ur machin bihan aze zo bet lakaet an arvez digemeret gant an dud rak diaes eo mont a-enep d'ar brezhoneg pe da gemer muzulioù evit ar brezhoneg. Setu benn ar fin eo aes a-walc'h da lakaat da reiñ penaos ar c'hargoù-se da-unan ha laosker anezhi war-lerc'h da c'hoari ha dezhi d'en em zistripañ e-unan. Eus un tu all daoust hag-eñ n'eo ket ar c'hevredigezhioù breizhek o-unan hag a zo kozh peogwir aes eo da damall war-lerc'h met marteze n'eus ket bet lakaet gwazh a-walc'h evit ar poent-se war an dilennidi. Negativ ez eus bet graet ur fazi e penn-kentañ ar mandat a zo echu eo lakaet eo bet da gompren e vefe graet un tammad eus al labour gant Ofis ar Brezhoneg. Setu ar c'hevredigezhioù o deus soñjet hag ez eus bet cheñchamantoù evit ar c'hevredigezhioù. Le Drian hag e c'huzul, hag e guzul deus savet doareoù nevez, kuzulioù nevez, o lakaat da grediñ oc'h ober e-giz-se e vije bet efedusoc'h ha diskaret en deus kevredigezhioù all az ae en-dro. O doa poan da vont en-dro. Met deus un tu all memes tra, e-barzh ar c'hevredigezhioù-se e veze gwelet tud hag e veze hag a yoa liammoù gant an emsaverien. Setu hiziv an deiz ar pezh ne vez ket gwelet ken, estreget an Ofis ne zeu ket a-benn d'en em dennañ a-unan, rak deuet eo da vezañ ur machin re vras ha dreist-holl evidoun-me, distag re ouzh an dachenn hag ouzh an izommoù. Setu gwir eo ar re vije en-dro buhez da lakaat hag en em soñjal, rak gwir eo c'heller ket en em lakaat e plas pep kevredigezh, met d'am soñj evit kement evit Diwan, ha tre un doare disheñvel, met evit ar skolioù katolik pe evit ar skolioù publik, aze n'ez eus ket liamm ebet ken gant ar c'hevredigezhioù a yoa diouto 4 pe 5 vloaz zo. Hag ez eus, hag e oa a-bouez kenañ, e vefen broudet da sevel en-dro evit ma vefe buhez en-dro hag ul liamm, liammoù ingal etre an dilennidi, etre renerien ar skolioù, skolioù publik, ar skolioù katolik, hag an dachenn, ar familhoù, ar vugale, ar skolioù. An dra a ran kalz. Ein all evit chom war dachenn an emglev hag hini Ofis ar brezhoneg da skouer, bez' eus ur mellad e-barzh a gavan kasaüs-kenañ peogwir e lâr kenkoulz ar rektor ar Philippe Pezazel an deskadurezh prevez, Stad kentoc'h, pe an deskadurezh prevez pe zoken Diwan, ez eo an Ofis zo e karg da gas war-raok penaos kresk ar brezhoneg, krouiñ lec'hiennoù nevez hag all. Da lavarout eo en em ziskarg a ra ar rektordi deus ar giriegezh da vont war-raok. An dra-se zo mat, ar gudenn zo penaos ober. Bez zo pedet ingal kevredigezhioù e diabarzh Kevre Breizh da skouer e-barzh ar bodad deskadurezh, met ret eo evit-se e vije kevredigezhioù diazezet war an dachenn. Ha goût a reomp mat eo lod anezho, n'eus kazimant ket mui anezho. Aze emañ an dalc'h, ne c'heller ket bodañ an dud n'eus ket anezho, pe ar c'hevredigezhioù n'eus ket anezho, n'eus ket mui unvaniezh ar lennerien vrezhonek, evit pezh a sell deus dihun, diaes-tre kavout tud. Chom a ra div yezh un tammig, met poan 'neus ivez da lavarout eo ya, ret eo adlañsañ an traoù war an dachenn, e-giz ma lâremp bremaik, Ul labour e-giz a vez graet e Kemper, met lec'h all e graet ivez moarvat a rankfe bezañ e pep lec'h. Ma, ur wech 'peus lâret se d'an dud en em gemer e karg ivez d'ober an traoù. Ma ne reont ket, petra vo graet? En diviz e departamant Penn-ar-Bed aze e oa ur bodad labour, peogwir ur bern bodadoù labour zo bet savet da heul an emvod-meur. Hag unan bennak eus un emglev bro, ne lâran ket piv eo, 'neus lâret, oh ya, met perak bodañ tud an emglevioù bro, gwelloc'h eo d'an dud labourat war an dachenn. Ya, evel-just. Met war memes tro, ret bodañ an nerzhioù ur wech an amzer evit eskemm kenetrezomp ha gwelet penaos bezañ efedusoc'h asambles. Setu hon eus ul labour diabarzh d'ober ivez. Ar fazi bras a zo bet graet gant an Emsav eo krediñ e teufe traoù burzhudus e vije bet digaset gant an tu kleiz. Bon, d'accord, mais e ur moaien da esperout an dra-se. Bon, evit ar mandat kentañ, perak ket? N'eo ket bet an hini fallañ hag ar c'hontrol. Met bremañ, goude daou vandad gant ar sosialisted memes tra, e ranker gwelet sklaer. Pe neuze ne gompren, me ne gomprenfen ket. Gant tout ar c'hlemmoù a vez klevet, klemmoù klevichal a zo un dra, met ar pezh a vez gwelet mat war erc'h hor bilañs, hag eo ober hor bilañs amañ abaoe ur pennad eo deuet an traoù da vezañ trist ha ne c'heller ket evit ar brezhoneg kenderc'hel evel-se. Setu ez eus da droc'hañ gant ar politikerezh. Met ma vez ket troc'het gant ar Jakobined, ne vo ket troc'het ha ne vo ket an amzer da zont nevez evit ar brezhoneg.